ʻere tonu mea ʻōhie, mea moni, nāhea vau atu ia. Mea moni hoʻi ia, e teie taha nei koe i roto i te fare toa, haʻarere koe, mea moni roa, ʻohipa atu koe. ʻAri noa e taui, mea moni roa atu ia ʻo mātou i Tuamotu. Terā mai te tuhaʻa o teie te pō, haere tātou i te ʻāua tiare pāʻōfaʻi, 10 tiʻa parahiraʻa vahine hapū e vahine fānau ʻāpī, tei ruru i te pāpeʻapeʻa nei, paraparau, hiʻo atoʻa ra i tō rātou oraraʻa i te mau fifi, rātou e ora nei i te fenua nei, rātou hoʻi nō te mau motu nei. E roto noa tātou i te tuhaʻa o teie i tō tātou nei fenua, nūmera faufaʻa na tātou i teie matahiti nei, 25 taʻata ʻāpī, roʻohia i teie maʻi heʻa mate, ʻua tātaʻipiti te nūmera o te feiā i maʻihia haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti. ʻĀfai, haʻuti teie nā tātou i te mau mātāmua ra, tumu parau atoʻa ia o te maharaʻa o te puta, mai roto mai nā tāparau e piti, Christiane Tetahina Mare Fougeroux ʻo Ludmila Moana Tāpeʻa, haʻamatahia i te hoʻo i teie monirē nei, tā tātou manihini e fāriʻi mai i teie nei pō, Ludmila Moana Tāpeʻa, vānaʻa teie tāparau atoʻa nō teie puta. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, 29 nō teie ʻāvaʻe Novema, ʻiritiraʻa i tā tātou mau upoʻo parau, faʻaara atu na vau i te ʻōmuaraʻa o tā tātou nei veʻa Tahiti, te tuhaʻa o teie tā tātou e haʻafaufaʻa mātāmua mai, teie rururaʻa mai roto mai te mau vahine, mau vahine nō te mau motu mai, haere mai iō tātou nei, vahine hapū, vahine fānau ʻāpī atoʻa ra, rururaʻa nā rātou i teie pāpeʻapeʻa nei, nō te hōroʻaraʻa i tō rātou manaʻo, tā rātou atoʻa ra mau fifi, haʻapāpūraʻa o teie tumu parau faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, hei manumanu tahi. I te mau matahiti atoʻa, ʻua hānere e hānere tiʻahapa rahiraʻa vahine hapū, tei faʻaruʻe i tō rātou ʻāiʻa nō te tāpaparaʻa i te mau fare maʻi nō Tahiti. E i roto i teie ʻānaʻiraʻa e hau i te hānere o rātou tei roto ia i te fifi rahi. Mai iā Victorine Dimos, metua vahine nō te mau pae Tuamotu mā, nō te motu ra nō Nukutavake. I te ʻāvaʻe ʻātopara te fānauraʻahia teie tamaroa ʻāpī, e i teie mahana tē faʻaitoito nei ʻoia e tāna mau tamariʻi. Te ʻohipa tāʻu tāne, tō Tuamotu hoʻi, teie nei niʻa roa tāna tino moni, niʻa noa koe, ʻaufau koe hōʻē fare, ʻua pou hoʻi ia. ʻAri ai te hanga facture, ʻari ai nō te kātiŋa, ʻere tonu mea ʻōhie, mea moni, nāhea vau atu ia. ʻAita atoʻa vetahi i huna noa aʻe i tō rātou manaʻo i niʻa i te moni hoʻo o te oraraʻa o teie tau. I tō rātou reo, mai Tuamotu tae roa mai i Tahiti, tē tuea noa ra te faito moni o te māʻa e i roto i te mau fare toa. ʻAita atu e rāveʻa ʻia faʻaitoito. ʻAita e mea fifi roa, mea i horo e haere ani hoʻi mau parau tauturu, pē nā piso terā mau parau CPS, ʻaita nā assistance sociale. ʻO te vera hope tāne nā piso tauturu mai. Terā noa hoʻi, pō e faʻaitoito. E nā teie tumu parau i te tuatāpaparaʻahia, inaha te fā ʻia tiʻa mai teie mau metua vahine nō te faʻaʻite i tō rātou nei manaʻo i mua i te rauraʻa o te mau fifi e fārereihia nei i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. On a environ 600 tiʻahapa rahiraʻa vahine e haere mai nei e fānau i Tahiti nei, i te mau matahiti atoʻa. E i roto ia rātou, 100 tiʻahapa tei roto ia i te fifi rahi. Rahi o rātou e faʻaitoito noa nei, nō te mea, e moni tā rātou, rahi atoʻa o te mau ʻutuāfare i ʻō nei i Tahiti nei, e fifi atoʻa ra. Fāriʻi te fētiʻi, e ʻere i te mea ʻōhie. Plus, c'est difficile. ʻAita te manaʻo o teie mau metua vahine e tūtāperepere ra, e nā roto i teie fārereiraʻa, ʻua ʻī faʻahou ā rātou i te tiʻaturiraʻa, e te haʻapiʻiraʻa e te reira, nō te aupuru i tā rātou nei mau tamariʻi. Terā i niʻa noa tātou i te tuhaʻa o teie atoʻa nūmera nā tātou, 25 te auraʻa, 25 taʻata ʻāpī, roʻohia i te maʻi heʻa mate i teie mahana, nō ʻō nei te maʻi i te roaʻaraʻa ia rātou, hitu o rātou, tāmau noa ra i te ʻohipa taiʻata, ʻaita atoʻa e rapaʻau-faʻahou-raʻa ia rātou, haʻapāpūraʻa hau roa atu Juliano Tautu e Emma Mathieu. Hou te maʻi Covid a tae mai i te fenua nei i te matahiti 2019 ra, i au te mau nūmera, te ʻāfaraʻa o te mau taʻata ʻo tei roʻohia i te maʻi heʻa mate, e mau taʻata ia ʻo tei roʻohia i te maʻi, i rāpae au atu ia Porinetia, e te ʻāfaraʻa i te fenua nei. Terā rā, mai te matahiti 2022 tae mai i teie matahiti, ʻua ʻitehia hōʻē maraʻaraʻa, 75 i te hānere te rahiraʻa taʻata i ō tātou nei, ʻua roʻohia i teie maʻi heʻa mate, e te vāhi peʻapeʻa, e mau taʻata tumu nō te fenua nei. E te mea ia e manaʻonaʻohia ra i te pū ʻohiparaʻa nō te ea. C'est inquiétant parce que ça touche aussi, évidemment, les patients qui sont jeunes. C'est pas des anciens cas qu'on n'a pas découvert. ʻOia mau, e mea peʻapeʻa roa, inaha tē tae roa ra teie tirotiro VIH i niʻa i te feiā ʻāpī. E ʻere terā mau taʻata tei roʻo ʻē anahia, e mau taʻata maʻi ʻāpī teie. E tē piri roa atu ra rātou i te maʻi heʻa mate, e tē ʻite atoʻa ra vau ē tē vai ra te tahi atu ā mau tirotiro maʻi peʻe. E hau atu i te peʻapeʻa, hitu taʻata maʻi heʻa mate e tāmau ra i te taiʻata, e ʻaita e rapaʻau faʻahou ra, e nehenehe rātou e ʻōpere i teie maʻi. Perdus de vue et qui travaillent dans le milieu du sexe et qui ne prennent pas leur traitement et donc qui sont des sources de contamination pour leur partenaire. Rahi roa atu i te peʻapeʻa, inaha i mua i te nuʻuraʻa o te tau, eʻita e noaʻa faʻahou i te mau rave ʻohipa nō te ea, e ʻāpeʻe i te mau taʻata tei roʻohia i te maʻi heʻa mate i ō tātou. Maintenant, avec le développement de l'Internet. I teie mahana, i niʻa i te tahua natirara rātou e rave ai i tā rātou faʻaauraʻa. Eʻita rātou e roaʻa faʻahou ia mātou i roto i te ʻoire. E faʻaau rātou i te hōʻē vāhi nō te rave i tā rātou ʻohipa ʻua oti. E tāʻu atoʻa i tāpeʻa mai, ʻia haere mai te hōʻē taʻata e hiʻopoʻa ē ʻua roaʻahia ʻoia i teie maʻi, ʻaita ʻoia i ʻite ē ʻo vai tāna i taʻoto. Nō te mea eʻita te taʻata e hōroʻa i tō rātou iʻoa, e tā rātou nūmera niuniu. Pas de numéro de téléphone, rien. I teie poʻipoʻi, hōʻē haʻamāramaramaraʻa ʻo tei faʻanahohia i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro, ʻua pāpū i te feiā ʻāpī i te fifi e faʻatupuhia e teie maʻi. Manaʻo vau, mea tiʻa hoʻi te haʻapūai faʻahou i te mau haʻamāramaramaraʻa. Pāpū tē vai ra te mau rāveʻa i teie tau, tahua natirara nō te ʻōpereraʻa i te mau haʻamāramaramaraʻa. ʻAore rā, tomo i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi ānei, tuarua, e te tuatoru. Tē tūʻati ra tōʻu manaʻo i tōʻu hoa, mea tano iho ā e haʻapūai i te mau haʻamāramaramaraʻa i roto i te tuarua faito matahiti iho ā terā e haʻamata ai i te faʻahinaʻaro. Mea tano iho ā e haʻamāramarama ʻoiʻoi. E faʻanahoraʻa maitaʻi roa, ʻia māramarama iho ā te feiā ʻāpī e nāhea ʻia pāruru ia rātou. Faʻaara i te taʻata te feiā ʻāpī iho ā ra, ʻia pāruru ia rātou. Tē pāpū mai te matahiti 95 tae mai i teie mahana, hau riʻi te 500 rahiraʻa taʻata tei roʻohia i te maʻi heʻa mate i ō tātou nei, e mai te ʻāvaʻe ʻātopa e tae mai i te ʻāvaʻe novema 2024, 25 ā taʻata ʻāpī ʻo tei roʻohia i teie maʻi, nō reira hōmā, ʻa pāruru maitaʻi ʻoutou. Terā mai hōmā hou tātou ʻa hiʻo mai i teie nei puta ʻāpī ʻa Fai. E hope atoʻa teie nei tau haʻapiʻiraʻa faʻaineineraʻa a te mau mūtoʻi farāni turu, ʻaore rā tauturu, piti ʻāvaʻe i roto i te faʻaineineraʻa, ʻite mai tātou i tō rātou ʻoaʻoa, ʻoaʻoa atoʻa ra o te mau ʻutuāfare, tātararaʻa hōroʻa atu Sam Teina ʻore i te mau hōhoʻa tāvirihia mai i te pāpū ʻene Atena Milcam, e ora rā hau maha. 13 hepetoma haʻapiʻiraʻa i te rauraʻa o te mau tōroʻa i vai nei te ʻāua mūtoʻi farāni o te fenua nei, i te reo o te feiā i arataʻi i teie mau taureʻareʻa, ʻua tupu maitaʻi tā rātou ʻohipa, te tumu, ʻua ʻaupō maitaʻihia te auraʻa mau o te tōroʻa mūtoʻi farāni. I roto i te ʻāua mūtoʻi farāni, tē vai nei te faʻatereraʻa faʻehau nō te arataʻiraʻa i te mau tāpura ʻohipa atoʻa, e nō te arataʻiraʻa ia rātou i roto i te tau haʻapiʻiraʻa o tā rātou i rave mai. Nō reira, ʻanaʻanatae rahi tō rātou, ʻua ʻite rātou e mea rahi te ʻohipa e nehenehe ia rātou ʻia rave. Nō reira, ʻua pūai atu rātou i teie mahana, te mau taureʻareʻa o tā mātou i fāriʻi, e teie mahana, teie mau taureʻareʻa, ʻua manuia roa rātou. I muri i te ʻōroʻa i faʻataʻahia teie mahana, ʻua fāriʻihia te mau metua e fētiʻi e faʻahei tā rātou mau tamariʻi, ʻua tāpae rātou i te hōʻē faito ʻāpī. E ʻoaʻoa roa teie mahana, mahana hanahana, e taputa roa tāʻau, e ʻoaʻoa roa nō te tamaiti tāʻau. I te tahi atu pae, e rave ʻo Ravahere i te ʻohipa i pihaʻi iho i tōna metua tāne i te ʻāua mūtoʻi farāni nō Rimatara, ʻaita atu fā o te mau metua, ʻia tūraʻi atu ā tā rātou mau tamariʻi i mua. Parau hoa tā Ravahere, tē faʻaoti mai nei tā rātou mea tau e hiʻopoʻa ra. Teie nei, nā roto parau ia rātou, hōʻē manaʻo tauturu nō rātou hoʻi i muri iho. ʻIa paʻi faʻaea noa terā tiʻaraʻa soldats majors, e mūtoʻi farāni mono. Tūraʻi haere faʻahou i mua, Tē vai ra te mea, tē vai ra tō rātou mea, ʻua māramarama rātou te taime, te mau mahana, e tē vai ra ʻua terā ātea roto ia rātou, nō te haere hau mua, e paʻi faʻaea noa i reira, haere hau mua, te reira. Nō te rahiraʻa o te mau mūtoʻi farāni tauturu e rave rātou i nā piti matahiti ʻohiparaʻa nō te faʻaineineraʻa i te tataʻuraʻa nō te amoraʻa i te tiʻaraʻa mūtoʻi farāni, nō vetahi o rātou e faʻaineine ra nō te amoraʻa i te tiʻaraʻa ʻōfītie. Terā mai, nō te mau mūtoʻi farāni, te tahi atoʻa parau ʻāpī nā tātou Monirene, e haʻamatahia atu ai te hoʻo o te puta i niʻa i te tumu parau o te haʻuti, ʻA fai, te maharaʻa teie o te puta, pāpaʻihia e Christiane Tetahina Mare Fougeroux, nā reira atoʻa Ludmila Moana Tāpeʻa, hōʻē matahiti i te faʻaineineraʻa, terā mai te mau tātararaʻa. ʻApo rima, tua rima, manimani rima e. Nā roto i te pātaʻutaʻu, te pehe, te pehepehe, te hīmene, te ʻori nō te haʻuti o te fai. Haʻuti orahia mai teie nā tāparau i tō rāua tau. Tā rāua e ʻimi nei te faʻaora, te fā, ʻo te reo tumu ia. Tē ʻite nei māua i te tahi mau tamariʻi e fai mai, e haʻuti mai i te fai, terā rā te tahi mau hōhoʻa nō te ara mai. Tē vai atoʻa ra tā tātou. E ʻia fai anaʻe, e fai faʻaʻohipa ʻoe i tō ʻoe rima, e faʻaʻohipa atoʻa ʻoe i tō ʻoe ʻāvae, e faʻaʻohipa atoʻa ʻoe i tō ʻoe niho, te auraʻa ra, e haʻuti faufaʻa roa teie. Nō te mau tamariʻi hoʻi rā i teie tau. Manaʻo anaʻe au, e ʻanaʻanatae roa te mau tamariʻi i teie tau i te haʻapiʻiraʻa i teie mau hōhoʻa o tā māua i tāpeʻa mai. Te tāmara, e maha ʻiri. 83 rahiraʻa mau ʻāpī hōhoʻa e arataʻi nei i te haʻuti o te fai. I ravehia nei teie nā tāparau, haruharuhia mai rāua i pīhaʻi i te feiā i tauturu mai rāua. 200 puta naʻinaʻi i hoʻohia, mai teie atu, Monirene. Terā mai, Homa, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini i teie pō, Ludmila, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai, ʻia ora i te fārereiraʻa. ʻIa ora na mātou, māuruuru i te fārereiraʻa i teie pō. Te maharaʻa teie o tā tātou puta, tā ʻōrua i faʻaineine mai i roto noa i terā manaʻonaʻoraʻa, hōroʻa, haʻapiʻi tō tāua feiā ʻāpī, te mau metua, ʻaore rā te mau tamariʻi, tō tāua reo tumu. Te reira hoʻi te fā mātāmua, ʻua hinaʻaro māua e ʻimi i te tahi mau rāveʻa ʻē atu i tō te fare haʻapiʻiraʻa nei, i tō te mau vāhi ʻoriraʻa nei, te tahi rāveʻa nō te hōroʻaraʻa i te feiā ʻāpī mai tā ʻoe e parau ra. Te mau taʻata atoʻa e ora nei i tō tātou fenua, e te faʻahoʻiraʻa mai ia rātou i roto i tō tātou reo tumu. Tē faʻaʻohipa nei māua te parau nō te reo Tahiti, mea maitaʻi hoʻi e tauturu atoʻa mai tō Tuamotu mā, tō Nuʻuhiva mā, tō rātou pae. Terā paʻi haʻuti tā tāua te fai, te mātāmua ra, te tau tō tāua mau metua, mau tupuna nei, tei niʻa i te pae ʻore, haere mai i te paʻa maiʻa, mai reira, teie mahana, hiʻoraʻa, tei niʻa i te parau te taura. E, tei niʻa i te taura, teie taura, e taura tuaina. Teie te taura ʻōhie aʻe i teie mahana, nō te mea e ʻere paʻi te mea māuiui ʻia fai anaʻe, ʻaita te rima papaʻa teie nei e mutumutu hānoa. Terā ia, terā te taura e faʻaʻohipahia i teie mahana. E tē hinaʻaro atoʻa nei māua. Maoti te parau nō te reo, e hōroʻa atoʻa te hinaʻaro i te mau tamariʻi e faʻahoʻi mai i roto i tā tātou mau haʻuti. ʻIa paʻi haere noa i tā rātou mea niuniu paraparau nā haʻuti noa ai, te reira. Teie nei te mau tamariʻi, te metua atoʻa ia pīhaʻi iho i te huru o te haʻapiʻiraʻa atoʻa. Te reira, te reira. Nā te tahi mau taime, nā te tamariʻi haʻapiʻi atu te feiā paʻari. Teie nei terā, haʻuti noa ai te haʻuti terā fai, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa i muri mai, te manimani ānei, te rima ʻāui, te rima ʻaore rā te tuiraʻa, te ʻō te tāʻuro tuhaʻa, te hōroʻaraʻa mai, nā roto i terā puta. E, i roto i te puta tā māua e faʻaineine mai, ʻua hōroʻa atoʻa māua te mau paraparau, te mau taʻo, nō te rima ānei, te faʻaʻohiparaʻa o te rima, te mau taʻo e faʻaʻohipa, parau noa atu ia ʻoe, terā, ʻia parau anaʻe hia fai, mea nā ʻoe, ʻia tuʻu i niʻa i te manimani rahi, te manimani iti, fai faʻahou, ʻia oti, e tui, mea nā ʻoe ʻia tui anaʻe. E tui faʻahou. Nā ʻō. ʻIa oti e tāumi e pana. E iti, faʻaʻohipa te niho. E iti, ʻia oti e tuʻu. Terā ia. Te pahī ia, terā. ʻIa oti, pare a Eiffel. Pare a Eiffel. Haere mai e te pīʻao. ʻUa rere te pīʻao. Tē vai ra te tahi pehepehe. Nō tāmauraʻa atoʻa, mea nā ʻō paʻi e parau na, e tui ana tāʻu fai ra ē, e tāumi e pana e iti e tuʻu, faʻaʻite te ʻauʻa ē. Te pare a Eiffel, maʻurere tāʻu pīʻao ē. E i roto i tā māua puta, ʻua ʻimi atoʻa mai māua i te tahi mau pātaʻutaʻu. Nā māua noa hoʻi i ʻimi tā māua pātaʻutaʻu, nō te hōroʻaraʻa i te mau tamariʻi, te hinaʻaro e haʻapiʻi, e nō te mau taʻo atoʻa. Teie te tahi, nō teie hōhoʻa tāʻu i hōroʻa ihora, mea nā ʻō paʻi ia tā māua hīmene te faʻaineine. Au ʻaiti ē, au ʻāteretere, pāhi hoʻi ʻoe nō fano i Pari ē. Tē rere mai nei ʻo Pīʻao, tau mai ia i niʻa ē, i te pare tuʻiroʻo ē, te pare ʻāuri a Eiffel. Tē rere mai nei ʻo Pīʻao, tau mai nei i niʻa ē, i te pare tuʻiroʻo ē, te pare ʻāuri a Eiffel. Terā ia. Terā ia te tahi. E ʻere nā tātou terā hōhoʻa, ʻua hinaʻaro rā māua haʻamata mai nā niʻa i te mau hōhoʻa ʻōhie. Nō te aha, nō te faʻaʻohiparaʻa te parau o te mau manimani, e te parau o te mau taʻo. ʻIa tae mai i niʻa i tā tātou mau hōhoʻa mea ʻōhie. Nō te mea tā tātou mau hōhoʻa mea roa roa ʻia rave ana. Pana, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai nō teie nei pō, māuruuru atoʻa nō terā tūramaraʻa, māuruuru nō te faufaʻa hoʻi tā tātou tamariʻi, nō te uʻi nō ananahi, māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru Mata. Terā hoʻi mā, haere mai tātou i niʻa i teie nei faʻanahoraʻa haʻapuroro mātāmua o Vaiana, ʻua ʻite tātou i roto i te mau fare teataraʻa o tō tātou nei fenua i Farāni atoʻa ra, i roto i teie nei fare teataraʻa Rex 2700 rahiraʻa feiā mātaʻitaʻi, mau haʻapāpūraʻa nō teie pō faʻaineinehia mai Tauhiti Tauniua Musani, ʻaita mau hōhoʻa tāvirihia mai, Valentine Lefebvre e Wallace Glaise. Ça va, gamine ? Bah oui. J'ai droit à un tchihou ? Aller plus loin. I roto i te hōhoʻa ʻāpī, e fano ā teie tamāhine nō Motu Nui e tōna hoa te ʻaito Māui, nā te moana hiva, e i teie haereraʻa, nō te natinati faʻahou ā te mau nūnaʻa nō Oteania. Il me faut un équipage super. Un agriculteur en pleine mer. Ouais ! Je pars avec Vaiana ! E mai te hōhoʻa mātāmua, haʻapurorohia i te matahiti 2016 ra, ʻua putapū te ʻāʻau o te feiā mātaʻitaʻi i mua te huru mataʻu ʻore o Vaiana, teie ʻaito tamāhine māʻohi. Rahi te mau vāhi i terehia e ana. Te tahi taime reʻareʻa riʻi, ʻua au roa vau. Par rapport au premier, il y a un peu plus d'humour. Rahi aʻe te mau parau hoʻata i roto i te hōhoʻa mātāmua, e mea taʻa ʻē roa te ʻāʻamu i roto i teie, eʻita te feiā mātaʻitaʻi e tātarahapa. L'océan nous réunit. I roto i te ʻāʻamu, ʻua taureʻareʻahia ʻo Vaiana e tuahine tōna 3 matahiti. ʻAita te fāito o te here i tōna tuahine i tāpeʻa iāna i roto i tōna mau tere nō te aro ʻia maitaʻi tōna nūnaʻa. Méchante, t'es partie longtemps. À peine 3 jours. Les valeurs de Vaiana 2, on reste sur les valeurs du Vaiana 1, en fait. ʻAita te parau rahi o te hōhoʻa Vaiana 2 i taʻa ʻē roa atu i te hōhoʻa mātāmua. Tē aro nei teie tamāhine nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa o tōna nūnaʻa. En fait, son village qui a sur les épaules. Et en fait, elle est pas seule. Elle est plus récente. ʻUa paʻari te feruriraʻa, e ʻua ʻite ʻoia te vāhi faʻahiahia ʻia ani te tauturu. Au début du film, que demander de l'aide, c'est chouette aussi. 1 hora e te ʻāfa tō te hōhoʻa, hōhoʻa e haʻafaufaʻa nei te peu, e te hiroʻa tumu a te mau nūnaʻa atoʻa nō Pātitifa. De me perdre en chemin si je vais plus loin. Terā mai te tūʻaro hau tātou ʻua taʻa ʻē atu ai te hororaʻa ananahi nā roto ia Papeʻete, te hororaʻa faʻatupuhia i teie nei tāʻatiraʻa tūʻaro Air Tahiti Nui Running, 800 rahiraʻa feiā horo i tīaʻihia ra i te reni faʻarevaraʻa, haʻapāpūraʻa Andy Ebb. I te tahua nō Vaiʻete e hōroʻahia i te faʻarevaraʻa o te vaʻuraʻa o teie tataʻuraʻa. Tauiraʻa i ferurihia e te tōmite taʻuroa nō te vaiiho i te ʻoire pū nō Papeʻete, i reira te mau faʻaipoiporaʻa e faʻahanahana atoʻahia i te mau mahana maʻa. E ʻanamata roa terā tataʻuraʻa hororaʻa nō te mea mea pauroa terā mau taʻata, terā mau mea menemene, terā mau tē rātou e horohoro, nehenehe rātou haere mai tātaʻahi, ʻaore rā tē vai atoʻa ra terā mau, nehenehe rā rātou e tanu terā mau ʻō mea hāpiti roa. E ʻōpanihia te tereraʻa pereʻoʻo mai te fare tāmāʻaraʻa Bora Bora Lounge i te tuhaʻa Prince Hinoi, tae atu i te fare pureraʻa Porotetani Māʻohi i Paʻofaʻi. Reni hororaʻa nahonaho maitaʻi nō te mau māʻona, i roto nā hororaʻa e piti i tārenahia, 4 kilometra e te ʻāfa nō te mau piri teina tae roa i te mau matuatua, e 9 kilometra te ātea nō te mau teina tae roa i te mau matuatua. Taʻata tei mātaʻitaʻi mai iāʻu, haere mai tāpaʻo tō iʻoa i Nike, i ʻō i Nike Vaimā, Nike Punaʻauia, ʻaore rā i Nike Faʻaʻā. Te fā mātāmua o te tataʻuraʻa, maoti rā, te tītiʻaraʻa i te mau māʻona ʻaravihi ʻāpī, nō te tāpaʻo ia rātou i roto hōʻē tāʻatiraʻa. I te mau matahiti i haerehia mai, rahi te taʻata i tāpapa mai i te hororaʻa ātea ATN Urban Run, te tiʻaturiraʻa, ʻia rahi mai ā te mau feiā horo i teie matahiti. Terā mai, hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou nei veʻa, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻiraʻa, roto maʻa te miti i tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia te reira e rarahu mahaʻa nō ʻō nei ananahi ā tātou e fārerei faʻahou atu ai, maitaʻi tātou i te roaraʻa o te ruʻi, teie atoʻa hopeʻa hepetoma pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.